Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík Marc 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya ókkol koumor ham gorór, hás góror ham gorór, decór ham gorór, salak bono. Manúic uba bicí kamiyabit, ziba guccár mazé no matir. Bicí guccá uiththé, bicí fet furer, bicí tension óiye, no matir. Ibá bicí kamiyabit. Guccáre ibáye kontrol gorí faijjé, kabu gorí faijjé. Online guccá zibá asé, direct, híba sirif nobi ókkole, Allar nobi ziín asé, Allaye ziínoré nobi banai di feçáiye, sirif hítara kabu gorí fare de. Pawar yían hítarattú asé de. Oinno kiyóttu nái. Oinno kiyé héddur pawar loiyóre duniyat no óiye, Allah no di feçá. Óite fare hono mikká asé, lekin bicí issá hádisor zoriya sobut, guccár sáñte yó gom hotá hoibolla bicí issá nobi sáb ókkolottú pawar yían asé de. Te hétolla ruza. Aijjó óite fare ruzar cúrur mazé ruzalla kissú bazar sazar goijjé de. Híin uddá fura mukammal no, muúntu ena kéla solibó de. Kéla de muúntu ena solibó de. Muúntu há de, dóro na, kuribó faraile lota, ruza kuribó baade lota na kéla solibó de. Te hétolla guccáre kontrol goró. E bosór oinno oinno bosóror dóil no. Manúic kankalot bicí. Oinno oinno bosórottú baró kankal. Te hétolla farot dóile guccáre tíya goró. Guccá aiccé nomadi táko. Ar beçiyainottu yó cisiyán buzá foribó. Kiyólla beseri yó ar fuaindór fun tun duwar mazé zindigi zargói. Íde kurbani diyan kissú loito sailé héçe yó nái buli hoilé híbattú yó gon lane ekkán cis buzí fara foribó. Duniyar beçiyain beggíne iPhone lor, arak nái. Arak no táile yó de asé. Beça cémeça hán goré goi toó iPhone lotto. Honikka gile ekkán gorí dóite aboré diri, noile fiddí ore dóite aboré, iPhone muúntu óile ót no fa, ficottí óile ót fa, dengori fiddí dóite aboré. Te de asé, ekke bosóttiya fuaindór fun tun duwai ere, hoór dui di, fuaindór fun duwai di, hoór duwai di, bát fat diyai di, eto kissú gorí ore. Zodi se íde kurbani yó diyan kissú, te yíanolla tará guccá deháibo. Tuáñttú yíanor uore kontrol gorá foribó. Yíanor uore tuáñttú buzí ore ham gorá foribó, cis yían. No mati buzí. Noóile ótfo ótto. Amerikattú ezzone óile théngot háru dil hoódde. Mane beggíne théngot mazé góñçi di aiyér, háru di aiyér hoódde, harbari ba cúru óibo deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.